Selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Šun akava kratko nasihati. Sigurno sijum so ti zahvala ka bajrol so postine. Hem ka vakere: Elhamdulillah, ja Rabbi, so man biringjan man me te postina. Dali džanena, phralalen, o sudno dive trajnela 50.000 berš? 50.000 berš. Pejgamberi alejhi salatu ve selam vakergja: But džene ka ciden muka. 50.000 berš muka ka ciden. O kham ka tergjol upral lengoro šero. O kham so i tano but, but pobaro tari phuv, ka tergjol, but paše ka ovel upral lengoro šero, so ola ka topinen pe, ka čeravđon upral po znoj. O melekja isi te maren len svakova drom, keda ka odgovorinen sa o lošnipa so kergje, ola ka maren len. 50.000 berš so but džene ka molinen e Allahe, ka phenen: Ja Rabbi, kaj sine te ovav phuv, kaj sine te ovav pošik, na mangava te tergjova akate, butenge ka ovel pharo. Osvem, šun šukar, osvem okole vernikonge so mukle sa bašo Allaheskoro drumo. Ma mislin tu so postinea, so ačhavea korkori tut bokhalo, toršalo, so celo rat bešea ibadeti kerea. Ma mislin kaj o Allah ka bistrel akava, mo phral hem mi phen. Ko sudno dive nane te bistrel. Tu 50.000 berš nane te tergjove ko sudno dive. Dali džanena kozom ka trajnel tuke o sudno dive, inšallah? Tu so mukea korkori tut bokhalo, tu so khuvgjan ko akava dini, tu so mangea e Allahe, e pejgambere. Pejgamberi alejhi salatu ve selam vakergja: Ka trajnel sar te phene taro pladne dži ki ikindija. But kratko ka trajnel tuke o sudno dive. Angleder te ovel katastrofa ko sudno dive. Znači, te aven sa o pharipja, avela jekh balval hem lela akale vernikon. Hem ka oven teleder o lado e Allahesko subhanehu ve teala. Odoleske tu so postinea, tu so mukea tut bokhalo, tu so čhivea tut 1 sahati anglal i taravija, tu so bešea te familijaja po celo rat te kere dua, tu so rovea e Allaheske, tu so rovea e pejgambereske. Ma mislin kaj o Allah subhanehu ve teala tut ka bistrel tut ko sudno dive. Na, vallahi. O Allah nane te bistrel tut, mo phral hem mi phen. Allah subhanehu ve teala keda najviše tuke ka valjanel, ov odote ka ovel. A okola manuša so khuvgje akava dini tepnjaja, ola ked ka valjani lenge o Allah subhanehu ve teala, o Allah lenge nane te ovel. Soske samo dikhle i dunja, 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 te ovel len, te ovel len, te ovel len, te ovel len. I dunja mukla len, akana terdile anglal o sudno dive, nange, phengja o pejgamber, nange, nane len ništo. Kana valjani lenge o Allah, o Allah nane. Molinav Allahe subhanehu ve teala te kerel amen taro okola manuša so ka ova vernika, hem Allah subhanehu ve teala ka iklol angli amende, hem ka vakerel: Me sijum akana tumenge te pomožinav tumen. Allahumme amin.